Atsız Bey bütün yiğitleri bir araya topladı. Kuş gibi sinip kalmaktansa kurt gibi atılıp ölmek yeğdir diye buyurdu. Evvela Kudüs'ü fethedip Selçuklu sancağını çevirdi. Sonra Şam burçlarına dikti sancağı. Şam'dan ta Mısır'a kadar nice toprakları fethetti. Atsız Bey kurtulunca bastığı yerlerde böyle yurt oldu işte. Obamız onun obasıdır. Şimdi dinlediniz, bildiniz. Artık iyice belleyeceksiniz ki siz de onun gibi kurt balası olasınız ha. Sencer. Korkut Ata. Ey gidi yiğitler. Hoppa. Siz de can suyunuzu bizim gibi Korkut Atamızın destanlarından alırsınız ha? Boyumuz boylanıp soyumuz soylanacak sizinle inşallah. Balalar, haydi dağılın. Hadi bakalım. Sencer. Korkut Ata. Balaban. Kardeşim, nicedir yolunuzu beklerdik. Ayaz. Kardeşim, hoş gelmişsiniz. Hoş gördük. Şükür sizi bıraktığımızdan da iyi bulduk. Yürüyen de aslan heybetlilerim, kartal bakışlılarım benim. Obanıza, yurdunuza hoş gelmişsiniz. Safalar getirdiniz. Safa bulduk Korkut Ata. Aslan taş kardeşimiz yolda bir, yoldaşlıkta birdir. Her şeyde bir olan bizden ayrı olsun istemedik. Bundan gayrı yerimiz yurdumuzda bir olacaktır. Adınla yaşayasın Aslandaşoğlu. Bağrımıza bastık, seni de canımızdan bir parça kabul ettik bilesin. Cümlenizin canı var olsun. Sencer! Melişah'ın seni burada sakladığı ve senden bir çocuğu olacağı öğrenilir ise neler olur bilirsin. Bilirsin ki oğlum Topar'ı sarayda bıraktım. Karnımdaki çocuktan da ayrılmayayım. Kıpçaklar seni bulup da alır ise, çocuğun da erkek olur ise tahta hak iddia ederler. Bu işin suçlusu Melişah olur. Bu sebep onun idamına dahi yol açabilir. Ya evladım? Melişah seni öldü bilir ise çocuğu saraya götüremez. Lakin bilirsin ki sürgün bir hatundan olan çocuğu öldürürler. Bu sebeple Melişah çocuğu bana emanet edecektir. Ben de sana getireceğim. Bir evlat hanedan için hazinedir. İmdi olmasa da kıymetinin bilineceği gün elbet gelecektir. Sen ölürsen hepiniz yaşarsınız. Lakin sen yaşarsan evladın da sevdiğin adam da tehlikededir.
Anam. Canım anam. Ah. Ak sütümle emzirdiğim oğul. Anan kurban olsun sana. Gittiğinden beri bağrım sızlar dururdu. Şimdi seni bağrıma bastım ya. Sızımı dindirdin oğul. Her vazifeye gidişimde beni böyle beklersin. Aklım sende kalır ha. Yanındayken dayı kaybolacakmışım gibi bakarsın bana. Oğul. Sen benim tek güvencem. Tek övüncüm. Tek dayanağımsın. Ödüm kopar ayağını taş değecek diye. Bak. Meğer bu avetinin günü senin gününmüş. Haydi gel çadırımıza geçelim. Aş dökerim sana, karnını doyurursun. Ayran da dökerim, bağrın serinletsin. Hadi gel.